Dzugbe mi la dɔ. Azogbe mi la tse, dzugbe mi la dɔ. Xɔmademade nyuie be dzugbe mi la dɔ. Etuwo le asi dada glo yeyina. Eye le asi dada glo yeyina. Ŋutsuwo ku me le dzidziƒo. Nyɔnuwo koe le dzidziƒe be fɔmademade nyuie be dzugbe mi la dɔ. Bobo dzugbe mi la tse, dzugbe mi la dɔ. Fɔmademade nyuie be dzugbe mi la dɔ. Ee, míawo ŋlɔe azu fefenu na ɖeviwo alea? Zionama, egbe viwo megale to ɖom o. Dzika gɔ̃ hã megale wo ƒo tsom o. Womele ame aɖeke hã bum ata mede zi mi o. Nu si wonɔ la, ya ko wɔwɔ wole. Esiawo ha ʋã nye ta nuwo vɛ na ŋlɔ wo godoo. Eya ta mía tɔgbuiwo tsri nu vɔ̃ kaɖikaɖikaɖikaɖikaɖi. Wotsri nu vɔ̃ tso hogbe ke le woƒe keklẽ alo kɔɖanutowo me nɔnɔ. Woƒe ŋɔtie vava kple woƒe fukpekpe le agɔkɔli ƒe ŋutasesẽ te kple woƒe aƒetutu ɖe anyigba sia dzi. Nu vɔ̃ wɔlawo menɔ wo dome gbeɖegbeɖegbeɖe. Eya ta hafi tɔgbui sri natrɔ megbe la, eɖo kpe edzi kple nya vevi siawo be, Vinyewo, migaŋlɔe be o. Nu vɔ̃ wɔla la, dugbãlae wònye. Migbe nya na mia viwo, eye miahe wo le dzɔdzɔenyenye blibo me, elabena wo toe nye dua. Egbea koe nye mia tɔ, ke etsɔ la, míegali o. Mida wo ɖe mɔ dzɔdzɔewo dzi bena du la natsi ɖe edzi le nunya, lɔlɔ̃ kple kalẽ me. Atsɔ nyuie visetonui na dzilawo kple dukɔwo siaa. Agblɔtsui kple sui wònye. Eganye adzagba kple sika. Ɖɔawo ƒe lekewɔnuawo yae nye nunya si doa dukɔ sia dukɔ ɖe ŋgɔ. Eyae nye dzidzɔ le agbe sia megbe. Ɛ̃, wò dumevi, wɔ segbedzi, èlé du ɖe te. Eya ta vizeglã netrɔ kɔ, eƒe agbenɔnɔ nesɔ. Fenyila nedzudzɔ ŋku gã toto. Alakpatɔ nesrɔ̃ nyateƒe toto. Ke fiafiwo kple ame srɔ̃xɔlawo ya la, gome aɖeke meli na wo le amewo ƒe kesinɔnuawo dome o. Nye dukɔwo kple ame siawo maɖu hotsui nyuie o, negbe dzaa ɖe wotrɔ nɔnɔme. Le esia ta evi si be mele to ɖo goa, míakpɔ nɔƒe nɛ le dɔkɔ atɔ̃lia. Wuiɛ! Aŋlɔ kotsoe ko. Naketsi ɖeka nɔ dzomebi nu. Míede zã míegbɔ zã. Ke míaƒe nukpɔla medɔ gbe fie nyi bɔkɔɔ na mi. Meka ɖe edzi be gava ɖo. Egbe eganye ŋkeke tɔxɛ aɖe nye kpakple míegado go le afi ya. Míaƒe nukpɔla nye be Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi nèle. Eyi me ke míegbe ɖem tso toxɔdua me. Menye be bɔkɔ ne tɔvi aɖe nɔvi aɖe. Ke dzagbe na yɔm aɖe nàgblɔ nɛ be tɔkɔtɔlia míeva ɖo. Tɔgbi Sri ƒe nuxlɔ̃menya gblɔ be vinyewo migaŋlɔ be nuvɔ̃ la dugbala wònye. Migbe nya ne mia viwo miaxewo le dzɔdzɔenyenye blibo me. Egba koe nye mía tɔ, ke tsɔ la nye sɔhɛwo tɔ. Nu ka kpɔm míele gbea? Menye babɔkɔ. Ne zu megbɔ be tso kabokɔwo do dziku. Eye makɔe na wu dzavi baraba be refu agbo kɔ. Makɔe na tɔdome ƒla be nye mi kɔ ɖe dzo ƒe nu me. Hey! Vivi me. Metrɔ godo menyi babɔkɔ na venɔ fiagã tɔgbigã dɔglo adelia. Anuma na venɔ fifi avenɔ. Eye nenema ke makɔe ɖe aƒlawo ƒe fiagã tɔgbigã menya fitsi adzoŋgaga ƒla fiagã tɔlia. Mekɔe na tɔgbi aƒede asɔgle ƒe fiagã. Mekɔe na ŋlɔ ƒe wɔme fia tɔgbigã sri etɔ̃lia. Mekɔe na sɔmewo. Wobe yɔwo nye sɔme gidigi. Viƒlɔ dzoro meflɔ kero. Dzobigbe mebia yi dabo. Tɔgbi Adama makɔsɔ ne some. Yaba. Míasrɔ̃ míaƒe nukpɔla veviewo. Menye be dekɔnua nye míawo mía tɔ. Eye taflatse ne gbe míegale dekɔnu mɔ nane bubum ɖe mí. Eme dzidzi ge o. Metrɔ ge godo agbɔ. Ne megbɔ, enu veviwo le tome. Nye be wobu be spiritual ointment wonya me ke megbe nɔm ne wɔnɛ gogogo. Menye bɔbɔkɔ ne dzogbesolia be meɖi gbaɖegbaɖe na ɖi o. Míaƒe nukpɔla megbɔna no to dzi nam wò ɖeka kpli mi yɔ nɔvi aɖe nàgblɔ nɛ be ao amewo le Germany, Italy, teƒe vovovowo gblɔ no be tɔkɔtɔlia míeva ɖo no to dzi nam megbɔna fifi la. Medzi be bɔkɔ nene gbegblẽ kpo masie kpo sie kpo fe gasie gabɔ. Eye makɔ ne ƒu sesẽ be tsi avuwo glame dɔ. Makɔ ne bɔklo sia klo wobe lãwo lɔ gbe ɖe nu gake nyitɔ le vovo. Eye makɔ ne prete presu ama be le agbadzadze haha. Míaƒe nukpɔla mena nanya be yeƒe nu mebuna le eyeƒe ƒewo dzi ne le ahevi gbɔ o. Ene mobie kakidawo bie mi na wo ɖe. Eyi me ke mele aƒe me hafi hã. Meka ɖe edzi be nye kpakple ƒe dɔdeasi nye be míakpɔ be leke denyigba madzɔflɔ wobe amadzokiti adze ɖe edzi. Menye babɔkɔ ne tɔvi aɖe nɔvi aɖe. Efia ame le aƒea me. Eyi me ke medzi be aɖanuwo nava. Egbe míegegege ɖe nu vevi aɖe me. Ale be míakpɔ be nane dzɔdzɔm ɖe aƒetɔ ɖe kple xɔhayatɔ ɖe dzi. Míakpɔ be leke míaɖo aɖaŋu nɛ, fi ke míadee ɖo. Ale be míakpɔ amewo ke gbɔna xɔhayanyawo dzi. Eyi me ke yevuwo yɔna be rate control. Ale be míegbɔna nu ƒo ge kple aƒetɔ Vincent Kpedzegli. Míakpɔ be leke tututue wòle be wòanɔ. Míaƒe nukpɔlawo kplɔ mí ɖo fie hã manɔ ge bɔbɔe o. Míebe Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi nèle. Eyi me ke mele aƒea me fie hã. Menye be tɔvi aɖe nɔvi aɖe ena nesem. Amewo le Germany, amewo le Italy, amewo le Dubai, amewo le Amerika dukɔ me. Yi me ke wonya be aƒevie yewonya. Nigeriatɔwo katã. Agbefie nyi bɔkɔ míena mi. Míenya be ŋudɔ ʋu mafia ɖewo, eza dɔ fia ɖewo. Fifia fia nua keke mafia ɖewo hã. Míenya be mi míakpɔm, mi ɖeka wɔm kpli mi. Eyi me ke míele Afrika nyigba dzi. Eye míele Volta region le Ghana. Míeblu me aleke gbegbe dze. Menye babɔkɔ na akpa dzoroko. Wobe woƒo tome na ame dahewo ƒe takɔgoe. Wobe agbadɔ kpakpaɖakpa ebli mekpa vi le agbletɔ ƒe ŋkume o ɖe. Eye nenema ke mekɔe na ɣli gbadagba. Wobe te menɔ du dzi wotuna o. Ɖeviwo miava tu aɣliaɣlia. Mekɔe na domina kpa. Wobe nukua gba gake alɔ le me. Hey! Asi vɔ na ame aɖe. Míaƒe nukpɔla abe ale wo ŋutɔ nenye ne mena nenya be tɔkɔtɔlia ne ɖeka wɔm kpli. Ke abe ale míawo ŋutɔ míenya ne mía nɔvi, míaƒe dɔtsɔla, míaƒe kpotsɔtɔ, atsu sesi, metso ʋu gazo ma yi keta dzeluxɔƒe. Eyi me ke be le mía gbɔ fie hã, míakpɔ be leke míawɔ adze fiawo tɔ adze gawo to. Nɔvinye danye fofonye, menya be ɖeka wɔm kpli me fia, ale be fia hã míega nu vevi aɖe ma ge tso ʋe me. Eye tsitsiawo gblɔe. Wobe ɖe evi ma tse dukpɔ ɖe egblɔna be dada ƒo detsi vivi. Meka ɖe edzi be nane li míakpɔtɔ akɔe. Tɔkɔtɔlia enye wɔna vevi yi ke taflatse mía ɖeka wɔm kpli le Avenɔ TV. Avenɔwo no ho. Ghana dukɔ ne ho Volta Region godoo. Míede ʋe deblu. Metrɔ godo makɔe ne nyigblanu aha tso aŋlɔ to xɔdua me ɖa ne xɔgbe fie nyi bɔkɔ. Yaba. Yemenya be le aƒe aleke gbegbe eya rum ne le ʋua TV-a gbɔ mekpɔ ma aleke gbegbe dze. Wɔme ke le nukpɔmɔ dzi ne le Facebook ne ɖeka wɔm kpli mi. Dza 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 ye miedo no. Ayi ko no. Nyemenya be ʋehawo viwo nuwo vivi be aleke gbegbe o. Ele aƒe gblɔ na ame aɖe be le aƒe gba. Ele aƒe legbe. Ele aƒe legbe. Ye ma asieve me na o, asieve me na o. Egba me credit vavã ɖe na ge mi. Ne ge ɖeka megba dzi be naxɔ credit aɖe. Alo me ma, mana akpalɔfa ɖeka efia. Aeroko na ƒu du ava Venɔ TV. Emenya be nu geɖewo le tome. Míede nuwo tsi ɖe afia. Wò ɖeka kpli mi. Mía nɔvi bɔklo sia klo. Elã lɔ gbe ɖe nu gake nyitɔ le vovo. Medo woe zɔn o. Va Venɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi. Tɔkɔtɔlia nye wɔnɛ ke ne ɖeka wɔm kpli. Ok, míaƒe nukpɔlawo, abe ale mena mienya be nɔvi aɖe ko enya vevi aɖe va Venɔ TV. Etsi be míamee. Yo, nye dekɔnu nyawoea, leke wòle be míawɔe? Aƒetɔa gbɔgblɔm be yetsɔ ƒe, ale be ame aɖe va hae xɔ le ye gbɔ. Enye nublanuinya. Amea va efe koko na eƒo koko na ye be yedzi xɔ yemekpɔe o, yeanɔ ye gbɔ, yetso xɔ haya nɛ. Danye fofonye wò ɖeka kpli menya be exɔ aɖe le asiwò nèha hayam fia. Mekawo nèhayam na? Enye nu gbãtɔ nàkpɔ be meka wòle be yeahaye xɔ na. Ale be exɔe tsɔ na aƒetɔvia. Zã sia zã koa, aƒetɔvia kpi gogogogogoŋ zã ga wuiɖekɛ ga wuieve. Ke enɔ kpe ƒom ɖe kpe dzi ale be ye kpli ko tse xɔ. Ale be etaflatse tolia va tsi ye. Ne aƒetɔa wɔ nuya vɔ, edzona aƒea me. Ayi ʋuu ga ve ga tɔ̃ egbɔ. Ele dzi nyitsɔ, ele dzi tsɔ, ele dzi nyitsɔ, ele dzi tsɔ. Ke eva kpɔ be ao, nuya eva dɔ gbogbo. Edo taflatse nɛ be ɖe nedzo le aƒea me ne xɔ eƒe ga kpɔtɔea. Ebe mexɔ ge o. Mɔko kpɔ eƒe ne ƒe gae kɔ nɛ. Eha exɔ eƒe ne. Leke tae va se ɖe gba kɔ nɔ gbɔgblɔe nɛ be nedzo? Medɔe wɔ hafi exe fe nɛ. Medɔ ge ale hafi exe fe nɛ. Kɔ aƒetɔe be nya wògblɔ na ye, egblɔ nɛ be ne mekpɔ nyuie ɔ, asesẽ na ye. Nu ke dzɔdzɔm, danye fofonye. Maɖewo ne xɔ hae ge na taflatse menya ame kawo nyo, gake kpɔtɔekpɔtɔea ava kpɔ be nenem ƒe agbe me mɔ ɔte ŋu aɖɔ gbe ɖa. Leke be awɔ? Eva tsi togotogo eyɔ mo ɖe nu hã aƒetɔe agbe. Ke etsa koe wɔ, gbe ɖeka wòle xɔ me koe age ɖe edzi ekpɔ be elé voduwo ɖe xɔ me. Ye ŋutɔe be aƒe yi ke etso. Ao, nuya eɖe fu tame na ye. Edzi be yeanye fɔfɔfɔe. Gbe eyi me ke wòtsɔ nye adogoea? Ao, efia hã kpɔe be ao, nɔnɔmea woa le kɔ yi xɔ hae ge mana ge ame aɖeke nanya o. Ale be nuya eva do gbogbo nɛ. Ale be egbea ebe míɖɔ ɖaŋu na ye. Menya be le afi ma nane dzɔdzɔm ɖe edzi o. Eyi me ke ame aɖe le eƒe me. Ame aɖe hã teƒe aɖe kɔm na ame aɖe fifi le. Menya gbe ke le esi o. Meka ɖe edzi be míe nane ma ge. Ale be rent control, amewo ke kpɔna xɔxa nyawo dzi, Aƒetɔ Vincent Kpedzegli. Megbɔna ɖeka wɔ ge kpli. Míakpɔ be leke wòle be xɔxaetɔ kple ame yi ke be ahae xɔ na ma, leke wòle be woazɔe hafi nu sia nu nadze fiɔtɔ adze gawo to. Anɔ bɔbɔe be aƒetɔe adzo le aƒea me alo anɔ be mía nɔe alo mía fofoe nado dzi ale be ne ƒea wɔme enea dea, eƒe eve koe mawɔ. Ale be ƒe eve kpɔtɔea wɔwɔe ko dzɔ. Wò ɖeka kplim megbɔna eyi me ke meyim megbɔna va gbɔwò. Míagege ɖe eme míakpɔ be leke míarɔna ne mía nɔnɔe. Gake be dze mana nanye be wobu be spiritual ointment wonya ame ke de megbe na wɔna. Abe ale megblɔ no gbawo tso gbe. Ene ŋuti fie ɖa fu no. Gbɔgbɔmedɔ ŋutilãmedɔ. Beriberi krusakrusa. Ame aɖe tso tsi vɔ̃ɖi no. Tɔ ko nye be nàwɔ tsatsa nyuitɔ wò ɖeka kple wobu be spiritual ointment kple sopa katã. Ale be akpe ɖe nuwò le go sia go me. Eyi gblɔ me la, ele fi sia fi. Vevietɔ hotitɔwo katã miekpɔ ge le hotia. Nenema ke hotɔwo katã mige ɖe ho. Miekpɔ ge. Ne mieɖo ho station afi ma ke wobu be spiritual ointment. Ele chemical store. Nenema ke provision store katã. Nenema dzodze Togotɔ. Mienya be ami aɖo mia gbɔ. Ta midze agbagba ɖe sia ɖe. Ale be miawɔ ɖeka kple wobu be spiritual ointment kple sopea akpe ɖe nu. Metso mɔkpɔkpɔ me dɔ gbe fienyi bɔkɔ na tɔgbigã gɔkɔli ʋeto fiagã tso dogbonyigbo ɖa fienyi bɔkɔ miena o. Míaƒe nukpɔla abe ale mena mienye na wɔna ele tome enye tɔkɔtɔlia gblɔ na ame aɖe be ele aƒe le gbe etsi be míazɔ míakpɔ be leke wòle be wɔnɔ megbɔna wò ɖeka kplim eyi ŋkeke ma yi mava nye be me ɖeka woga kple Vincent Kpedzegli ame yi ke kpɔ xɔxa nyawo dzi le eƒe nyigba dzi vevietɔ amugonu afia míawo ɖeka kplim míakpɔ be nya ke le si ɔma kpli mi wò ɖeka kplim yɔ ŋkue ko be atsu se si megbɔna. Agbọ̀jẹ̀. Ok, míaƒe nukpɔla ba le mana mienya be mayi matrɔ gbɔ. Mana mienya be etsa yi me ke mía tɔgbuiwo, mía mamawo atso dogbonyigbɔ alo ŋɔtsie nutoa me ava do ɖa ŋlɔ. Mena mienya be eha vevi aɖe alo ʋu vevi aɖe kɔ gbɔe ale be ʋu ya yɔna be misago. Ale be eɣea nɔ megbe le ŋgɔ. Mena mienya be hafi woadzo le ɣemaɣiwo me. Edzi be woasi le agɔkɔli gbɔ. Gake woƒe susue nye be ne yewotrɔ fɔ ŋgɔ zɔ agɔkɔli yewo le ge. Ta wotrɔ megbe ale be woƒe afɔ edze ŋgɔ. Ale be eyime ke wotrɔ megbea, wodo go le kpɔ ma. Eyime ke gɔkɔli va wo dzi ma, ekpɔ be afɔ ya ele kpɔ me. Vɔ aleke amewo wɔm wole kpɔm o? Ale be wodze afɔ yome ʋu kekeka o. Afɔ menya ɖeke gblɔm na wo. Wova tsaka. Eva trɔ zu aglã tsitsi xoxo be ɖe kpetu mena delãwo he. Aglã tsitsi xoxo ebe ɖe kpetu mena delãwo. Ta gɔkɔlie tsaka. Eyi me ka gɔkɔli tsaka menye nu ka gɔ la o. Ta susu va xo dzo. Wodze afɔ edzi ʋu gake monya fi ka afɔ yim o. Ye nye mlima yi ke mía tɔgbuiwo tsi le ɣemaɣi le ya ta wode ŋkɔ ɖe afɔa dzi be wobe afɔɖablɛ, afɔɖablɛ enye zigi. Zigi dzo meli o lo gake ale ke ne ze susue zɔ kɔa, ame agblɔ ge be o edo zi evɔ le akpae. Metsɔe na tɔgbui Kadzahlo tso aŋlɔ afia ɖe nyigba dzi go. Adzigɔ leke míefɔ sesĩa? Yeva. Mama ga botsi tso klikɔ ƒe gama. Yeva. Eblo. Yaba. Asieve. Metso mɔ kɔkɔ me dɔ gble fie nyi bɔkɔ na hunɔ kɔkɔtɔ dze kpɔ tsɔ atsiavi agumanu agbe fie nyi bɔkɔ mi na o. Awoe nye klufi dzatuwo efofo dzatuwo katã le ƒe nyigba dzi klufiwo katã le ƒe nyigba dzi. Atse, atse na mi. Míaƒe nukpɔla ba le me na mienya be medzidzi gɔme agege ɖe Aƒetɔ Vincent Kpedzegli dzi ale be míaxɔ nutsotso ɖeka ve tso gbɔ. Leke wòle be xɔtɔ kple aƒetɔ alo xɔ Exɔtɔ kple xɔhaetɔ ewɔ nu ɖeka fiɔ ge ɖe aƒe me. Ene wòyi aleke wònye be ame aɖe atso trɔ alo vodu adro ɖe aƒe me no. Yi ka nene ƒe ame menye xɔhaetɔ, leke wòle be nàzɔ kpakpli, afɔ ke wòle be nàɖe kpli. Woka be ale megblɔ me na Aƒetɔ Vincent Kpedzegli, ele ka me nam. Ah, Vincent Kpedzegli medo wezɔ ne wova Venɔ TV. Hello. Hello, Vincent Kpedzegli. Vincent Kpedzegli. Hello, Vincent Kpedzegli. Ok, miaƒe nukpɔlawo, megbagba ɖe sia ɖe dze Mawu ɖeka kple Vincent Kpedzegli. Hello, Vincent Kpedzegli, medo wezɔ no va Venɔ TV. Ambedula, leke miawo le dɔ dzi? Akpe geɖe, leke nye Ketusafa ŋutɔ me? Ah, Ketusafea, abe leke nènya enea, míeli vɔ ɖeke me edze ƒe light off ko mie viviti me ko míele eta mi mete mia kpɔm live a le fifi le emu. Míeda akpe gã ɖe míenya be game nyuitɔ míekpɔ ge. Akpe fi se kpe dzegli medze mia me nane fie hã. Meɖe ku mekae nènye ate ɖe ɖokuiwò nu na mia? Eyo, magblɔ be ŋkɔe nye kpe dzegli Vincent. Menye rent control dɔwɔlawo dometɔ ɖeka. Menɔ Ketu ale be hafi woɖem va Akatsi. Gale fifi le eme fia le Akatsi gake le fifi le eme ŋkume mele aƒewo. Míeda akpe gã ɖe Aƒetɔ Vincent Kpedzegli. E, mía biabia gbogbo aɖewo le mía si míabia wò ale be nàfia mía afɔɖoƒe aɖe fia. Aƒetɔ aɖe nɔ gbɔgblɔm be aƒetɔvi aɖe va ye gbɔ be aha ye xɔ le ye gbɔ. Ke le yiƒe xɔha ya me, afa na ye ŋutɔ ale be yetso xɔ nɛ. Le xɔa ye tsɔ me nɛa, yekpɔ be zã sia zã kɔnu aɖewo yia dzi le yiƒe xɔ me ale be nu ya evɔvɔ dzi dom na ye. Ale be gbe ɖeka ɖo koe ge ɖe edzi akpo xɔ me ɖa koe kpɔ be elĩ vodu kple tɔwo ɖe xɔ me. Fi ma ege dze ƒo na ye be ao. Yeyɔ ame aɖewo ɖe nu be ne dze agbagba ɖe sia ɖe ale be wòxɔ yiƒe ga kpɔtɔewo dzo. Ale be aƒetɔ ya dze aglã be kpao yemedzo ge gbã yemadzo ge tsɔ o. Ẽ, ye na wònya be yeaxae xɔ eƒe ne, eƒe ne ƒe gae kɔ nɛ, eƒe vee wɔ ekpɔtɔ ƒe ve ɖo dede ge hafi adzo. Aƒetɔ hã be gbeɖegbeɖe mate nɔ nyi o, ko nu ya va zu ɣemaɣi. Le aƒetɔe be nya nua be ne yemekpɔ nyuie ku menɔ ge na ye. Be eleke wòle be wòazɔe hafi axae xɔ na aƒetɔea? Yo, vidzemedula meda akpe na wò kple woƒe toɖolawo katã. Gaƒoƒo ya ma enyo be wòyi nenema. Eŋma menye zi gbãtɔe ma wòdzɔdzɔ ge o. Okay. Eye menɔ flawo ame kpɔ ŋumawo teƒe zi geɖe. Ame aɖewo ahaye xɔ le ame aɖe gbɔ. Ako aƒea ma kɔ wò ʋedu ƒee. Ame aɖewo wɔ haye xɔ le ame gbɔ ko aƒea ma kɔ wò tsetse. Okay. Nene ƒe afɔwo katã le exɔhaya ƒe sewo mea, mele miaƒe sea me nenema o. Okay. Be na ahaye ma ɖe ƒe xɔ ko ava no nanewo yiwo medze yi ke mi kpakple landlord mi menɔ anyi da asi ɖe edzi o. Alo miegblɔe se me hafi nèwɔ moɔ, enye esedzidada be nàva ame aɖe ƒe aƒe me ko awɔ ahaye chamber hall alo self contained o. Meɖo ŋku dzi be gbe ɖeka meyi ɖe ʋɔ ɖe ƒuƒe alo meyi ɖe case aɖe gbe le Aflawo. Okay. Eye meyi ɖe afi ma, mi teƒe me va kpɔ ame haye chamber hall. Okay. Eyo haye chamber hall la ko chamber hall la me yi ke ye chamber me fia wòle be woamlɔ. Eko nene ƒe teƒea kɔ wɔ vedu eli eli veduwo ɖe xɔ me zã ŋutɔ menye nya vi o. Ale be xɔ la me hã ye wò ye ŋutɔ va tsi mɔmlɔm. Ale be xɔ la me ƒe mɔmlɔ mea egali vedu aɖewo ɖe afi ma hã. Ko eya ɖi kple be me sia me nya be vedusubɔla yenye. Gake enye sedzidada. Okay. Enye sedzidada be ne nàhaye xɔ le ame aɖe gbɔ abe yeamlɔ anyi. Míeyɔna nane be dwelling, you rent for dwelling purposes only. Okay. You rent for dwelling purposes only. Dwelling purposes afi yi ke na azio ta ɖo alo amlɔ anyi ɖo. Afɔ. Yi tae nèhaye xɔ ɖo. Yi ta sewo le xɔ hayahaya ŋu be nenye be nèhaye xɔ le ame aɖe gbɔa, Yeah. mèkpɔ mɔ nàzã aƒea me for business place o. Okay. Alo le kpɔɖeŋu me, nèva haye xɔ le ame aɖe gbɔ vɔ kɔ aƒea me akɔ wò kpetetsidzraƒee, ahadzraƒee. Ke dza mi kple aƒeatɔ ɖe miegblɔ ge. Okay. Wɔ eme nakɔ hafi ne nàte ŋu awɔ nua kple susu be tukaɖa aɖeke meganɔ mi kpakple aƒetɔ dome o. Ka anu ma ke wɔm aƒetɔ ma le ɖe ŋka mi exɔhaya ma le ɖe aƒetɔ ŋua? Nenye be mele woƒe agreement me be wòava wɔ nene ƒe nua hafi yeada se dzi wò nene ƒe nua li vedu ɖe xɔ me evedu subɔm le aƒea mea, emɔɖeɖe le aƒeatɔ ma si be wòatrɔ ga ɖi ne wòadzo. Nenye be wòtrɔ eƒe ga nɛ be medzo go o ɖe, ya neva rent control. Neva rent control ne wòyɔ aƒetɔ la ɖe rent control. Susu ya ta agreement yi ke ne ƒo nu ku ɖe wo ame evea ƒe ʋedulili ɖe xɔ me ne wo katã nɔ ne míakpɔ ta me edze se o. Akpa, Mister Kpedzegli, ne míakpɔ womahi nana ƒe amea be ahae xɔ na amea, meva miɔ rent control tɔwo gbɔ o. Eyi me ke xɔ gbalẽ aɖeke, yi me ke wokple ame agreement aɖeke nanɔ wo dome. Ne wodzɔ aleke ɖe, ate aƒu du ava, eye kpekpeɖeŋu ke miate nɛ eyi me ke meto mia dzi hafi hae xɔ ya na amea o. Ee, le akpa ma, nenye be wò hae xɔ na amea, ye exɔ ya wò haya na amea, mitso be woame evea ɖea ignorant. Womenya naneke ku ɖe naneke ŋu o. Ese ɖeke ku ɖe se ŋu. Landlord hã menye nenema be hafi nàva ahaye xɔ na ame aɖea, ele be nàxɔ gbalẽ le rent control. Ye tenant hã menya nenema o. Gakea le wo ame evea domea, simple agreement aɖe le wo ame evea dome. Simple agreement ma yi koe nye be. Ne le xɔ ya mea, wò nu ya le ɖe xɔ ya me. Megawɔ naneke le wò meva wò ƒe xɔ me, me nane wɔ ge ɖe wò ƒe xɔ me, me nu ya le wɔ ge ɖe wò ƒe xɔ me, me vedu li ge, vedue me subɔna, tsɛtsie me wɔna le ame ƒe aƒe me, ɖe me haya na ame ƒe xɔ ewɔna tsɛtsi le eme, me haya na ame ƒe xɔ lia vedu ɖe eme. Ta le aƒe ya me mevaa, meva vedu subɔ ge, menye ɖe ko meva maha ye mamlɔ anyi o. Ema ele be landlord nanye nu ɖe tso eŋuti. Ne landlord nye nu ɖe tso eŋuti, enye leke ya behave. Enye le ne landlord nye nu tso eŋuti hafi wòva tsitretsi megba be nukatae wòwu nu, ke landlord hã vo dam. Gake ne wònye be landlord wo kpakple agreement aɖeke mele wo dome be ya ali vedu ɖi o hafi ya to landlord megbe va vedu li ma, edze agɔ. Emɔ ɖeɖe li bɔ be ese gbɔ yi ke nye rent control. Rent control tɔ nage ɖe nya me. Ale be ne ele tenant tɔ medzɔa, woaɖe tenant do go, woatrɔ ga nɛ, woaɖi le do go le xɔ me. Ok. Akpa ele rent control ƒe se nu, eƒe neni wòle be woaxae xɔ ne ame yi ke va xɔ haya ge, ƒe neni wòle be woaxɔ si alo advance neni wòle be woaxe. Miawo te nye nua nyui be le as a Rent Act of 1963 and Act 201 egblɔ ne mi le 1963 ma be hafi nàhaye xɔ. Ele be nàxe dziŋua ma de. Dziŋua ma de ƒe ga wòle 6 months ƒe ga wòle be nàxɔ le tenant aɖe si alo tenant ɖe naxɔ le asiwò. Nenye be dziŋua ma de ma vɔ woanɔ xem no dziŋu ɖeka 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 ɖeka. Yi tae wòle be nenye be xɔhayatɔ alo aƒe mi xɔhayatɔ dze agɔ ɖe yiƒe nu menyo ŋu oa, dziŋu ɖeka ma ke nexɔ le esia. Ne wònya be nya vɔ kɔa, ele be na ayi ɖe rent control be nu ɖi ado goe nɛ. Ta dziŋua ma de. Nusie míawo wodi be míatrɔ tsi eta ŋu geɖewo gbɔgblɔm be woakɔ dziŋua me adeawo anɔ dzi. Geɖewo gbɔgblɔm be woakɔ eƒe ɖeka. Geɖe gake mía ŋutɔwo míaƒe amegã ne li fia yi ke nye míaƒe chief rent control officer. Enye ame yi ke nye ame dɔɖula kristotɔ. Efana na amegbetɔ ta ekuku ɖem be ne wòanyoa yewoawɔe wòanye dziŋu etɔ̃. Kple susu be ame gblɔe ɖe sia ɖe hã ɖe ate ŋu ahava asset. Ate ŋu ahaye xɔ. Ate ŋu ahaye xɔ dziŋu etɔ̃ teti ase. Awɔe be ame geɖe yi ke mɔto tsim le dzedua me dɔdɔm kple ame geɖe yiwo ke emɔto tsim abe woƒe kiɔsiwo me tsim woawo hã ne wowɔ dɔ ʋu gake wokpɔ dziŋu etɔ̃ ɖa woate ate ɖe landlord aɖe ŋu ahaye xɔ. Eye kuku ɖem wole fia gake ɖe be womekpɔ da asi ɖe nene ƒe nuawo dzi aɖeke oa. Eya ke nye li nye wɔm ade dziŋu adea ya dzi koe yi míele míekɔ dɔ me hã gbɔ. Akpa míaƒe nukpɔlawo kpɔtɔ le Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi ale be medze ɖom kple aƒetɔ Vincent Kpedzegli, ame yi ke kpɔna xɔha nyawo dzi. Míele aƒea me kple dzeɖoɖo vevi aɖe. Meka ɖe edzi be dzeɖoɖo ya ehiã nɔ hã, ehiã na ame aɖe hã. Yewo nɔvi aɖe ɔwò ɖeka kpli mí. Mister Kpedzegli, abe ale nègblɔ mee ene, mekpɔe be aƒetɔ yi ke neha ye xɔ ne aƒetɔ ya eƒe wɔme ene, edze agɔa? Wogblɔna be ignorance is not an excuse. Gake mía fofo kple mía dadawo meɖewo nye sugbɔ nenema o. Le akpa ɖewo ma mía agblɔ be edze agɔe le se dzi. Abe leke eta gblɔe ene. Gakea ne elé ŋku ɖe woame evea ƒe nuwɔna mea, agreement ele ame eve dome. Nenye be nye kpakple míegblɔe ye míese mea, be o medzi be maxe ƒe ene nu ɖe susu ɖeka ve ta. Ye wò hã nèlɔ̃ nɛ be o nye be kuxi mae nèkɔ vɛ be yeaxe ƒe enea, ke yo nye hã melɔ̃ ɖe edzi. Nye ame evea míegblɔe míese me. Gake hafi miagblɔ nya ma se ma, yiƒe ŋutinuwo yiwo neli ke ku ɖe xɔha ya ŋua, ele be nuwo katã nado go hafi eƒe enea nanɔ xɔxɔm abe le kpɔɖeŋu me. Vedu ma subɔm wòva le le xɔ mea, mele woƒe agreement ƒe akpa ɖeke me o. Nue nana ge fia be aƒetɔ ma yi ke vedu lim ɖe xɔ mea, aƒenɔ ya ke mena ye xɔ nɛ dziŋɔ ma de oa, ate ŋu atro ga nɛ wòado ɖe yeƒe nu madzemadze yi ke mele wo kple landlord alo aƒetɔ de me hafi wòwɔ o ta. Ema eye tohehe yi ke wɔ landlord na he nɛ ale be woatrɔ ga susɔea nɛ rent control tɔ na ne ŋkeke wɔ do go le aƒea me. Akpa a Mr. Kpadzegli ne miagblɔe makpɔ be yi me ke me no Ketu South va yia miakpɔ be aƒetɔvi aɖe xa xɔ le ame aɖe gbɔ yi me ke egbevɔ ko drana le aƒea me yi me ke aƒetɔa dze aglã be gbeɖegbeɖe ese meɖe mɔ be ɔdre gbevɔ hã ɔ etso yi ɖe aƒe exɔ ha alo aƒetɔa hã nu be ɖe fli ge gbemagbe godogodo miakpɔ be nɔnɔmeawo yina dzi ema ne gblɔ be ne ame ha xɔ be adra kpetesi le aƒea me hã dzi be wògblɔe nɛ eyi me ke nenem ƒe aƒetɔe ko yi ɖe sia egblɔ nɛ be dɔ ya wɔmee le hafi kɔ xe xɔfetsua nɛ ta mekpɔ mɔ gblɔ nɛ be yi ne tɔ nu yawo nu ko gblẽna yi me ke nana be dukɔ nano klalo eye me ɖe ke kpɔtɔ gabe aha xɔ ne nenem ƒe ame me wòkpɔ be nu ke wòte ŋu awɔ awɔe ɖe eteƒe. Ee, nenye be eyi megblɔ do ŋgɔ gbe ɖa be nu ɖe sia ɖe ke ne be yeawɔ le ame aɖe ƒe aƒe mea. Aƒemea hafi ha ye xɔ ɖe ne wɔ wome ha ye xɔ no be nava ta si li o. Ɖewo ha ye xɔ no be nava mlɔ anyi nabu tame ne ŋke nafɔ ɖe wɔ gbedɔ dzi nayi nagbɔ nava mlɔ fi ma. Ye ta yevuwo describe this as dwelling purpose. You are renting that place for dwelling purpose only. Enya sema not for any other business. Ita megblɔ be it is an offence to do other business apart from dwelling. Alo enye evodada alo sedzidada be nava xe ako teƒea akɔ wò business ƒe teƒee. Yi ke ɖe anyimlɔmlɔ ta yi ke namlɔ anyi akpɔ yi ta wo ha yi teƒea nu ɖa. Yi ta nenye be wò yi ke mebia landlord hafi nawu nene ƒe ŋma natsi asi nenema ame aɖewo wɔnɛ. Wovana wodzrana ka le aƒe me. No problem. Ame aɖewo va dzrana nu vovovowo. Gake nu yi ke nèkpɔ be ŋuti mekɔ o ye ye be yeawui le aƒe me illegalia ele be nàna wò aƒetɔ nenya. Nenye be elabe le míaƒe Ghana ƒe sea mea womeɖe mɔ be nɔze maɖuwɔna alo evi kple numawo le aƒe me o. Enya se ma? Gakea nenye be nebe yeawɔ nene ƒe numawo ne landlord ŋutɔ da asi ɖe dzia ate ŋu awɔe bɔbɔe. Vɔ gake nenye be woyi ɖe wo lé ge gbe ɖeka wo landlord alé ge akpe ɖe ŋuwò nenema wòle ma. Enya se ma? Efia be ne wova le ge koa wova nene ƒe ame ma le ge adzi be wòle landlord hã. Landlord ha ye xɔ na ma hafi wò in nka business ma yi ke medze le Ghana ƒe se ŋua. Landlord ale ha ye xɔ ne hafi wò business ma tɔgbi wɔm. Enya se ma? Basem. Ta nenye be taflatsi ye wova lé ge ye wòdzo ɖe wova tenant lé ge kɔ ele be wole landlord akpe ɖe ŋu. Yi tae wòle be nenye be nebe yeawɔ nane madzemadze ɖe aƒea ma ele be nàna landlord nenya. Ne mena landlord anya o kɔ eda le se dzi. Landlord ate anya wò le aƒea me anytime because ava gbe nua dzi. Gbegbe ke wogbɔna wò le ga wo yi hã lé ge akpe ɖe ŋu because ye na mɔ hafi neva le aƒea me enene ƒe afɔ mawo ɖem. Akpe. Míeda akpe gã ɖe no Mr. Vincent Kpedzegli ezu be ɣeyiɣi meli o. Game nyuitɔ hã míegege ɖe edzi o ale be nàga ɖe naneme na mí. Do gbe na nɔvi aɖe nam míaɖe asi le nu. Akpe kakaka abe nenam mɔkpɔkpɔ ɖe mena medo gbe na akatsia danyewo de ma. Eye medo gbe na dzavetɔwo katã. Klokpetɔwo katã, sremaŋutɔwo katã. Akatsi dzuɔ dzagbedzafɔtɔ amezakɔƒe Sam Salo Samuel. Medo gbe eye ne me enya ma ɖe vevesese me alo ne ge ɖe tetekpɔ ya me eye ne be yeako kesia kɔkɔ vea, míele Akatsi South Municipal Assembly me. Ne ebe yeako kesi vɛ kɔ woaeve afi ma. Etsɔ ŋlɔ gã fi ɖe sia ɖe nka togakɔƒe teƒe ɖe sia ɖe ko le asaran nàte ŋu ava woawɔ kesia ne wò dzi nadzɔ kɔ. Va ke Akatsi South Municipal Assembly me. Míeda akpe gã ɖe nu. Vincent Kpedzegli game nyuitɔ míawo ɖeka kpli o. Míaƒe nukpɔlawo. Míebe Avenɔ TV ƒe nukpɔmɔ dzi ne le fi he. Eyi me ke wova ɖe sea me na mí. Leke wòle be míaze mía ɖokuiwoe. Leke wòle be míaɖe asi míaƒe exɔwo nu na amewoe. Egbɔna ɖeka wɔ ge kpli me ale be nye kpli o míaɖo dze. Le miniti fã ma, eme yi ge vie magbɔ ne megbɔ mekaƒo gbɔ ʋu ge no. Ewu abe dumevi ene, ewu abe ame yi ke xɔ etu xɔ hayahaya, ewu abe ame yi ke haye xɔ yi me ke aƒetɔ nɔ ne wɔm ɖe nu. Wò ɖeka kpli mí míaɖɔ ɖaŋu no. Meda kpe no megbɔna noto dzi na miniti fa matrɔ gbɔ age ɖe dzi. Ok, míaƒe nukpɔlawo metrɔ gbɔ. Wò ɖeka kplim, menya be tso nane le goloa me, etso nane le kevia me. Yɔm le 053 81 22 023 053 81 22 023. 053 81 22 023. Wò ɖeka kplim fifi la. Ale be míakpɔ be nu kae ne kɔ le goloa me. Leke wòle be nàɖo susu ne míanɔe, mía fofoe, mía tɔe, míaƒe nukpɔlawo. Wezɔ míanye ŋkɔ fi na em tso. Eyɔyɔ tso fi ka? Papate. Fi ka teƒea le? Ele Jaka gbɔgbɔdzi. Ok, akpe leke Jessica tɔ fɔ nyuia? Wofɔ lo. Akpe aɖanu ke na ɖo ne mía nɔvia o. O aɖanu ke ma ɖo nye nye be enenye be wòxɔ haya ke haye xɔ ye ko teƒea kɔkɔ va wòvɔ du tea. Wòva le ko dzɔdzɔ se na. Ya. Ye exɔ hayatɔ be ame ma ne du yi ke be lagatso xɔ hayatɔ wua. Ok. Mele te ŋu nenema ke boŋ eƒe neƒe gama yi ko xɔ le sia yi ko menyo. Ya. Elabe nenye be ese ŋua aƒo ƒo ɖeka kple be nenye be wòle aƒea me ye aƒea me me aƒea me gbɔ kpɔ nyui ɖo alo ezam le aƒea me yi ke be maɖu dzi ne woxɔ exɔ tɔa. Ya. Ke ele be akpɔ mɔ yi be ne ŋkeke da ne wòdzo. Ok. Ta nu me ke woma woma le la ele be woazu ɖe se gbɔ. Elabe menye ɖo tu xɔ be xɔkɔkɔ va awɔ ʋedzuxɔe. Ok. Ɖo tu xɔ be amegbetɔ ne mlu me menye ɖo be ɖo tu xɔ be ʋedzu ne va mlu xɔ me. Ta ne be yi me godo gbɔ ele be woazu ɖe se gbɔ. Akpe. Akpe ne wo. Míeda akpe gã ɖe 00538122 023. Wezɔn. Hello Wezɔn. Hello, hello. Ya míanye ŋkɔ fi na am tso. Hello. 0538122023. Wezɔn. Wezɔn. Hello Wezɔn. Hello Wezon. Hello Wezon. Bedo taflatse no afi na wò ɖeka kple ma dzo le TV mɔ gbɔ rakavia gbɔ te ɖe adzɔge kura ale be míase ŋkɔ nyuie 0538122023 Wezon míanye ŋkɔ o. Hello Wezon. Hello Wezon. Hello Wezon. Te ɖe TV-a gbɔ nam. Hello tɔgbe mele kpɔ le TV dzi. Fienyi. Fienyi la ƒe ametɔwo ɖe. Nifɔ. Akpe fika na yɔyɔm tsoe. Kpando tɔkɔ. Kpando tɔkɔ kpando tɔ fɔ nyui ɖa. Meɖe kui. Akpe nya ke ne kpɔ le golɔ me yi me ke na ɖɔ ɖaŋu na mía nɔviawo. Miɔ program yɛ ko vivi nam akpe na mi. Sponsors ne no vava ne mianɔ kpɔ gbe sia gbe. Akpe miekpɔ ge. Meɖe kui kpedotɔwo fɔ. Bye. Bye bye. 0538122023 meɖe ku te ɖe TV-a gbɔ nam alo lé mɔ na TV-a tsi kura naƒo ɖu kplim nagatrɔ gbɔ si. Wezon. Hello Wezon. Hello Wezon. Wezon míenye ŋkɔ fi ɖam tso. Hello. Ya Wezon. Yo. Míenye ŋkɔ. Good evening. Hello, good evening. Evening míenye ŋkɔ. Ŋkɔnye nye Majid. Yɔyɔm tso fika. Zɔfi Bedzame. Akpe zɔfitɔ fɔ nyui ɖa. Meɖe kui. Akpe míazɔ ɖe ŋgɔ. Ɖaŋu ya ke me dzi ma ɖo na míadada alo mía fofo xɔ la nye be ɖi. Okay. Vɔ mo wo biana ŋu ke gana mo bo yɔ ko guys. No ɖo no nyui ɖe. Elabena ame ɖe sia ɖe te ga. Okay. Menye gakpɔ mɔ ŋu. Kple susu be woate ŋu yɔ ha ƒe xɔ. Míeda akpe no. Hello. Hello. Hello, good evening. Míanye ŋkɔ. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Míanye ŋkɔ fi nam tso. Yɔyɔm tso fika. Takradi. Tadi, oh, leke takradi tɔ ɖe fie kuma tɔ fɔ nyuia. Mawu tamasɛ katã fɔ. Market cycle tɔ ɖe fɔ sɛsia. Wo katã fɔ kɛkɛ. Akpe míadzo. Ɛɛ ntabodo ya. Mɛtɔ. Ɛɛ Paris tata tɛ dɔ tagbɔ. Ìjà amɔtɔwu la o bɛ ta. Ìjà o fɛ ko ɔkpɛ nípa le fi. Okay. Ta dawe kpɛrɛ ŋu ti ta ta kɔ. Okay. Ko ka kɔtɛ. Ari hɛnɛ ko jigbɔri. Tɔ ko ka ne bɛ. Pɛtɛ mɛ ko aji. Okay. Ìtànàgẹrẹ tɔtɔ di kpɔ n'ɔkò. Míeda akpe gã ɖe no. Taɖitɔ do gbe na taɖitɔ katã na mi. Fiekuma bantumatɔwo katã míedo gbe fi nyi bɔkɔ nu. Akpe gã ɖe 05381220323 053812203 Wezon. Hello Wezon. Hello Wezon, míanye ŋkɔ fi nam tso. Wezon, míanye ŋkɔ fi nam tso. Ɛɛ mi le yɔ tso ɖevi ɖevi. Emia yɔ tso fika. Ɖevi ɖevi kpando ɖevi ɖevi. Ok, kpando leke míele dzia. Ya ee meɖe ku nenye be ebe aha yi xɔ le ame aɖe gbɔa ale be mi kple exɔtɔ miawɔ ɖoɖo. Ok. Ya ɖoɖo ya miawɔ nye be enu ya le nu ya lo la nye mewɔnɛ le nye ƒe aƒe me o. Ok. Ta nenye be anɔ nye ƒe aƒe me la enye tsetsitɔ me nyo ta. Megakɔ nu bubu aɖeke va aƒe me o gake nenye be nu mawo le asiwò la ke nyemahe nye xɔ na wò. Ok. Ta ewɔ be ɖoɖo nyui aɖeke mele aƒetɔ ma kple xɔ hayilawo dome o ta. Ta wɔe be wòva kɔ peteli ɖe exɔa me. Ok. Ta nu nyuitɔ yi ke wòle be ne wɔ koe nye be ne xɔ eƒe agba kɔa enyatɔ. Ne fɔ eƒe agba kɔa enyatɔ. Enyatɔ. Akpe ame mamlɛa maxɔ nye magaxɔ ma ɖeke ɖeka me o. Egbetɔa míakɔe se ɖe afia. Ame mamlɛ 053 8122 023. Ewoe nye ame mamlɛ maxɔ ge ɖeka me egbetɔ makɔe tse afia. Ok, míaƒe nukpɔla abe ale míawo ŋutɔ míenyena, meka ɖe edzi be ne magaxɔ ame aɖeke ɖe ka me o. Ale be mewɔna kɔga ku tso ɖe afia. Nyitsɔ dzo ɖe agbe yi ke ne gbɔna. Eganye godogbe ne nye kpli o. Gblẽ ne nɔvi aɖe, gblẽ ne nɔvi aɖe, tɔvi aɖe ne si, nɔvi aɖe ne si. Ale be tɔkɔtɔlia ele tome. Míanya le míaze míaƒe dekɔnuwoe. Meka ɖe edzi be enye nyuitɔ. Kaba le míawo ŋutɔ míenya mía nɔvi atsu sesi eno mía gbɔ fia. Ate yɔm be bɔklo sia klo. Elã lo gbe ɖe nu gake nyitɔ le vovo. Míaƒe nukpɔlawo mekla mi, medzo le mia gbɔ. Fie me nano bɔkɔ na mi.